Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai e thu 4th Children Festival tuang atuang gallery khou naimei tuang videos pang zauc nchamlou kho. Kumna hei hei first day the, 16th of January. Mi hei opening nung the, decoration khatni stall pang azuh lan pa khang swna bam tuang the. Mi pu tuang stall hei RBCC Christian Education and Literature Department tuang stall the. Khatni mathang mathang stall azuh churches khatni Sunday School Department azuh khou stall hei kumna laalou khang the. Stall azuh hei kasiamh bam gay tuang the. Photo booth on the making. All for 1000. Photo booth. Ai kummei nsuanmei ta ni RBCC Christian Education and Literature Department rui thaylouna compares khang kawtawloumei khang ta nganv mak nga thuanc ku e. Kumna mi pu tuang videos kaimei hei mi pu tuang angle khou rui kap kai puni the twmei tei meic kaguayna khou reyna tithaylou e. Ta zian tina aniu kata thuanna lu suan taw bam tuang na ni. Sokkan bai ta. Lamlu lianmei ganv tuang serau wise tei nuhmei kam thu bias sw mak khang twna random swna alau pang ta kaw patna kaniw rui khuay patmei tei ruina serial number hei kumna kading kading khou kumna kasiamh tuang the. Lungchum Baptist Church, serial number 1. RBCC kamei rui guang la lam si o. Longmai Zone. Lungchum Baptist Church. Lum nang khat khuay da ho. Serial number 2, Taubam Baptist Church. Lungba Zone. Commenter. Lum nang khuay da ho. Thank you. Serial number Ravguangc tuang kaipat re twna sa kan e. Lu sw ni aniu sw ni sw the. Serial number 13. Aniu ti hei kamei kabang siam gay liangmei kaipat akhat swna aniu Serial number 20. Let's see. Ma'am Prissy. Kumna mathang khou serial number 25, Daithaulong Baptist Church, Luangkau 2, Barak Zone, nangniw rui kaganv bang laalou nuh the. Cheers. Daithaulong Baptist Church na kaganv launa bam khou, mathang khou ready swna bam khang, serial number 26, Aram Khangchiuluan Baptist Church, Tamenglong Zone, nangniw rui na ready swna bam nuh the. Kumna information akhatna salou ni e, nkhuang size nthiammei misplace swna sana bam e mi tei, nai, okay. Tuan tu the, nai tana bam the. Amen. Oh, kai mu de. Mi tuang festival tuang stewards kaguayna ruina nzianlouna mi tuang stage deng khou ntaw hei guanglou diu khang tithay e. Stewards kaguay ruina nzianlouna mi tuang stage daeng khou guanglou padiu khang thay e. Adidas, blue color. Children Festival na tu na khuay gang na si. Namching Baptist Church, Imphal, Senapati Zone rui choreography swlou ni. Kaniw rui choreography swloumei hei Spanish mei tuang rui swlou ni twna sa e. Hei zaeng rui aniu kabah katinna thay cham khou kaniw rui chamdana bam khou, Ravguangc tuang latkaeng rui kumna salou e. Ai rui mei khou tat bam puni, rav ni tuang ramh e. Duipui khou tei puni, lip ni tuang ramh e. Zinghmei khou lwmmei paan rui ai tat ni, nang ai nei kacham tat tat bam e. Ravchaptatmei ta nang rui ganvlou lak e. Ndauh tarimei nunc khang nang hei ntian e, atuang nap kuak pang khou tingmik kathuic guat tuang mak e. Lungning bakmei nunc kawmei puat nang rui chulou e. Cross khou tuang zang rui aniu ta tigaylou the, aniu tuang sw guay tei tikuaklou the. Hei zaeng rui apanty Ravguangc nang baanc khou tiilou e twmei tuang lu the twna sa e. Spec kalou kan the. Cafe side. Kumna ruanna cha matha sara. Gutu na tika. Aha, hei video nam ni na di da. Khabek ni ta, kami kha. Nang zau ta bam. Miss, you have to watch my channel. Asai hei last day the, kum tim thu aniu ni stall pang khou or cafe khou ta padungc a tu ni he na permission nai ran hak nga. First trip, second trip sem lana aniu first trip hei na pat tuang he kummei tiki. Mansei pang kai lang lang na dungc kai bam mak nga. Atuang YouTube vlog khang nam tuang twlouna bam tuang the. Mi hei rui main entrance biak tun stall naimei pang the, mi pu tuang stall pang khatni gutdukmei bam nai puni na ho phu liang liang gang tuang he kummei tiki stall kham sai ge lang tim ho photo session na lana guda la khou na pat tuang he ki photo booth khou rui mansei gay ran he kum tina. Kumna chumna video nam nam han guda tuang he. Take selfie like this. Mai tuang background is wow. Three. One, two, three. Refreshment phang mak khe kumna order swloumei tei guang atu da khang kasiamh bam tuang he. Guayna hei zauc chamlou khou. Campus bam khou phey sau tina ta. Pani puri tu da mam hu khou dola nai. Pani puri tuna kadui ta. Disposal cup khou rau hang lou pun ra, puli guang ra. Timna paisa phone khou kailou puri na. This is what happened behind the scene in compare booth. Gay liangmei laatowmei tiki thu, Tamenglong khou one of the best pani puri I have ever tasted in Tamenglong. Hei stall thow ramhmei tuang stall sw tham khe, mei tiki one of the best. Kumna the best part gay liang dammei ruina pani puri tu chapmei akumhna tu nimei mazai pang ta ariu gay tina. Nungai hak nga tu chui hak nga tu lou gay kan the, guayna zauc chamlou khou. Guangzai na guangsui na guanglam ta thuanc ku e. Kau thangc rui zauc kaina Ravguangc mi mpeyna nangniw ta neihlana bam kan the twmei tuang e. Nangniw kalan bam zingna ryanrana bam khwan si, ai na kakhatna khat khwan si, kaganv kai ka e, tha ni e twmei tuang makna, Ravguangc ta kummei tu thei kaganv nkumna thuanc taw nuh puni cho twna guanglou bam kaimei kaguayna ta Ravguangc zanc khou rui reyna thuanc riumei tuang e. Hi! Nangniw last year ta memorable sw khang kasiamna ready de how? Are you ready? Thank you. Hei tuang spirit ta aniu tuang program ta masan na ni. Gym ni si aniu tuang program ta masan sai gym tuang hei nai. Ryanramei si, asikmei si, lui masan ni guay neihla nsam khou twna reyna kariaklou nimei tuang the. Kumna asai aniu kaganv kai bammei advance na guang ni bammei kiu pui par ni cho. Aniu lu suanna lamna Ravguangc ta thuanc ku nimei par ni ni. Kummei ki aniu guang kanak the tiki aniu kara rana suan thau nuh mak ding e. Gasa kumna suan ni sina suan kahaw bammei ni nai the ki. Kummei tiki aniu guang rap makmei guay ta neihlana suan nuh khang. From day one, 16 nung zingbangc tari thauna asai nganv hei aniu ta zaylouna bammei aniu tuang worship team ta aniu thuanc kumei katinna lianlou cham kha ni. Nuh dai. Kau ran nai kha ni. Kummei thei ryanramei khwan si kaguayna dingthaulou pu o. Rey khou aniu tuang worship leader Sir Kin khang bai kadi cham mak ni. Nai khou aniu khang lu suan tuang na bammei Sir Kanai khatni band. stayed in the country. I appreciate the efforts taken by the RBCC to nurture the children of the Rongmei community through this festival. I convey my best wishes to the organizers and the children participating. Thank you and God bless you all. Kabammei guay tini the. Kandih duipi duipa tei patmei kai kazauhmei guay. If, Ravguangc paan khou rui, if you have received the blessing of God, and if God is truly glorified, let the people all say amen. Amen. All glory and honor be unto living God. Amen. And may his kingdom come on earth. Amen. Meic guayna khou hymdaih sw, na ravguangc tu sanam sw di tho, khatni tingsaeng zaeng khou hymdaih sw di tho. Amen. Amen. Just two more songs, okay? Go to the king at last. Sak khwang ni dam de. Kasa pun dai. Ram kadip phou lou pun dai. Go, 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 go. Go, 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 go. Okay. Come on. Ma'am, ma'am, how I will kata solo again, and ma'am, but I'll be singing that song. So one, two, three, go. Dedicate to her, yes. Especially for ma'am. Bam pui le nang ni. Oh, guy, oh, guy. Bam pui le nang ni. Oh, guy, oh, guy. Come on. Children Festival ta kumna luailou kan tuang the. Next day khou thu guangloumei kaguay ruina kabam kabam zuan ta tat kan the. Kumna aniu tuang hall tei karang kumna bam the, mpeyna howlana meic zian e. Kumna nkham suimei khou photos kasak memories khang swna kaploumei pang ni lialou puni e.